Ӕрыдоны районы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Мичурины хъӕуы иувӕрсты фӕндаджы арӕзтады дыккаг хай. Ныр фӕндаг цӕттӕ у асфальт ӕвӕрынмӕ. Уыдзӕн дзы машинӕтӕн ӕртӕ полосайы, иу фос тӕрынӕн. Уыимӕ ма сараздзысты Фыййагдоны сӕрты хид. Куыстытӕ фӕуыдзысты 2021 азы. Ацы фӕндаджы руаджы хъӕуы уынгтыл сӕ фӕндаг цы машинӕтӕ акӕнынц, уыдоны нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Уӕвгӕ та хъӕутӕн сӕ иувӕрсты цӕуыны фӕндӕгты арӕзтадӕн бацӕттӕ кӕндзысты сӕрмагонд программӕ. Бахаудзысты йӕм Цӕгат Ирыстоны цалдӕр хъӕуы.